أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Jadi hadirin muliakan Allah SWT, kalau diukur riwayat mengatakan bahwasanya nanti orang yang paling pertama selain daripada Nabi, yang pertama masuk ke surganya Allah SWT adalah Abu Bakar. Kemudian Nabi SAW telah ceritakan bagaimana keistimewaan daripada Abu Bakar, dan Nabi SAW terangkan bagaimana imannya Abu Bakar jikalah ditindang dengan umatnya, dengan imannya umat Nabi SAW. Maka Nabi umpamakan jikalah iman umat ini dikumpulkan, kemudian disatukan semenjak Abu Bakar anhu, berapapun manusia yang datang ke dunia ini, kemudian dikumpulkan terus jadikan satu sampai manusia yang beriman nanti kelak menjelang hari kiamat ditaruhkan dalam satu timbangan itu, maka sungguhnya iman Abu Bakar lebih berat lagi, hadirin muliakan Allah Ta'ala. Bagaimana ini imannya Abu Bakar? Namun walaupun imannya begitu rupa, Abu Bakar tidak tenang dengan keimanannya. Dia masih menstempel dirinya bahwasanya dia ini orang yang sangat khawatir, akan takut daripada berjumpaan dengan Allah Subhanahu wa taala. Padahal beliau ini sudah mendapat garansi seluruh pintu-pintu surga memanggil daripada nama-namanya Abu Bakar. Namun Abu Bakar dengan imannya begitu khawatir, dengan imannya begitu takut, imannya ini seolah-olah akan cabut dalam dirinya. Pernah Abu Bakar satu ketika masuk ke satu taman, kemudian melihat rumputan, di situ banyak hewan-hewan makan rumputnya. Seandainya aku jadi rumputan saja dimakan oleh ternak, kemudian setelah itu selesai, seandainya dia bilang aku jadi bulu daripada orang-orang beriman, selesai. Kemudian dia lihat lagi burung yang terbang dari satu ranting ke ranting, seandainya aku jadi burung, kemudian setelah itu dari ranting ke ranting terbang, setelah itu mati, maka tidak akan ada hisab bagi aku. Kata Abu Bakar seperti itu. Sedangkan aku Abu Bakar, alangkah nanti bagaimana nasib aku ketika aku ditanya tentang perkara kehidupan di dunia ini. Allah akan hisab Abu Bakar. Jadi hadirin muliakan Allah Ta'ala, Abu Bakar saja begitu khawatir akan imannya. Bagaimanakah kita seharusnya melebihi, bagaimana kita ini mengikuti daripada Abu Bakar. Kita khawatir kepada iman kita, jangan sampai iman kita ini sebelum kita dipanggil oleh Allah SWT, nyawa kita sebelum dipanggil, iman kita sudah keluar sebelum nyawa kita dipanggil. Maka inilah bagaimana kita usahakan iman ini bersama dengan nyawa kita bersama-sama kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بلغ عني ولا آيام. আলহামদুলিল্লাহ, আলহামদুলিল্লাহ, সমস্ত প্রশংসা, সমস্ত তারিফ, সমস্ত গুণগান সেই মহান আল্লাহ তাআলার, যিনি আমাদেরকে বড় ভালোবেসে বড় মহব্বত করে দুনিয়ার মধ্যে সবচেয়ে ভালো জায়গা মসজিদ, সেই মসজিদে আনিয়ে ইমানের পরে যে আল্লাহ পাকের সবচেয়ে বড় হুকুম ছিল নামাজ, এই নামাজ আল্লাহ পাক আমাদের দ্বারায় আদায় করিয়ে নিয়েছেন। এরপরেও দিনের কিছু কথা বলা এবং শোনার জন্য ওই আল্লাহ পাক আমাদেরকে বসিয়েছেন। এর জন্য আমাদের শুকরিয়া আদায় করা দরকার। আলহামদুলিল্লাহ। Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasul karim. Hadirin muliakan Allah Ta'ala, setelah beliau ucapkan salam, kemudian bacakan ayat Allah SWT dan satu hadis, langsung beliau sampaikan bahwa
Allah Subhanahu wa taala dialah pemilik segala puji dan sanjungan, sebab Allah Subhanahu wa taala Tuhan semesta alam telah memberi kepada kita satu tempat yang sangat istimewa. Kita berada di rumahnya Allah Subhanahu wa taala. Yang mana rumahnya Allah Subhanahu wa taala tempat yang paling mulia. Allah telah pilih untuk kita semua. Setelah itu Allah Subhanahu wa taala beri kepada kita kekuatan untuk menyempurnakan perintah Allah Subhanahu wa taala, salat maghrib 3 rakaat. Bersamaan dengan itu Allah Subhanahu wa taala juga beri kepada kita untuk duduk dalam majlis agama. Ini semua adalah anugerah Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Maka kita mesti mensyukurinya dari hati kita, meyakini bahwasanya ini semua anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita betul-betul mengucapkan kalimat syukur dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. হযরত আবু দারদা রাদিয়াল্লাহু আনহু বলেন, আল্লাহ রাসূল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম বলেছেন যে মসজিদ হচ্ছে মুত্তাকির ঘর। আল্লাহ তাআলা বলেন, মসজিদ যার ঘর হবে তাকে শান্তি দেবে, তার উপর রহমত বর্ষণ করবে, পুলসিরাতের রাস্তা তার জন্য সহজ করে দেবে, আপন সন্তুষ্টি দান করবে, ফির তাকে জান্নাত দান করবেন। Jadi hadirin mulai Allah Ta'ala, di dalam hadis Nabi SAW banyak sekali fadilat yang menceritakan istimewaan orang yang memakmurkan rumahnya Allah SWT. Dikatakan bahwasanya rumah Allah, masjid adalah tempat orang-orang yang bertakwa. Jadi barang siapa senantiasa menghubungkan dirinya dengan masjid, maka Allah Subhanahu wa taala akan menjanjikan begitu banyak keuntungan. Ya, minimal Allah Subhanahu wa taala akan cucuri kepadanya rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala akan beri ketenangan dalam kehidupannya, berupa keselesaan, kesenangan seterusnya. Dan Allah Subhanahu wa taala berjanji akan menolongnya melintasi siratnya Allah Subhanahu wa taala, dan Allah juga telah berjanji akan memasukkan dia ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala, tidak ada hisab baginya, langsung masuk ke surganya Allah Subhanahu wa taala. Inilah sebagian daripada janji Allah Subhanahu wa taala bagi orang yang memakmurkan rumahnya Allah Subhanahu wa taala. আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা আমাদেরকে যে মজলিসে বসিয়েছে, এই মজলিস বড় দামি মজলিস, বড় কিমতি মজলিস। দুনিয়ার মধ্যে অনেক মজলিস চলে, যে মজলিসের মধ্যে আল্লাহর কথা হয় না, আল্লাহ রসুলের শানে দরুদ পড়া হয় না, ওই মজলিস কাল আফসোসের কারণ হবে। আর যে মজলিসের মধ্যে আল্লাহর কথা হয়, আল্লাহ রসুলের শানে দরুদ পড়া হয়, ওই মজলিস কাল নাজাতের কারণ হবে। Jadi hadirin, sekarang ini kita berada dalam majelis agama, maka kita meyakini bahwasanya ini adalah satu ketinggian daripada Allah Ta'ala. Tidak ada yang melebihi daripada ketinggian ketika kita diberi taufik hidayah oleh Allah SWT duduk dalam majlis agama. Sesungguhnya tidaklah seberapa kita dalam majlis ini himpunannya kalau dibandingkan dengan himpunan daripada ahli-ahli dunia dalam membuat perkumpulan. Namun berapa banyak pun orang yang membuat perkumpulan, namun apabila di dalamnya tidak sedikit pun ada membicarakan tentang kebesaran Allah, tentang ingat kepada Allah, agamanya Allah SWT, maka majlis tersebut akan menjadi bangkai dan akan menjadi kerugian kelak di akhiratnya Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan majlis kita ini walaupun jumlahnya tidak seberapa, bahwasanya majlis ini di hadapan Allah Subhanahu wa taala begitu tinggi nilainya. Maka kita mesti meyakini bahwasanya majlis yang sekarang kita buat ini adalah majlis yang sangat mulia. আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা আমাদেরকে দুনিয়ার মধ্যে সৃষ্টির সেরা ইনসান করে বানিয়েছেন। আর আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা আমাদেরকে বিবেক সম্পন্ন মানুষ করেছে। আর অন্য কোনো মাখলুককে আল্লাহ তাবারক তাআলা বিবেক সম্পন্ন করেনি। খাস করে ইনসানকে আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা বিবেক সম্পন্ন মানুষ করেছেন। আর আমাদেরকে এত ভালোবেসেছেন যে আমাদেরকে শেষ নবীর উম্মত করে দুনিয়াতে পাঠিয়েছে। যে শেষ নবীর উম্মতের কত দাম, কত মর্যাদা নবীরা পর্যন্ত জানতে পেরেছিল, বুঝতে পেরেছিল।
যে শেষ নবীর উম্মতের কত দাম হবে, কত মর্যাদা হবে। তাই তারা আল্লাহর কাছে দোয়া করেছিল যে আল্লাহ আমাকে নবী না বানিয়ে শেষ নবীর উম্মত করে পাঠাও। শেষ নবীর উম্মতের কত দাম! এ শেষ নবীর উম্মত সবার শেষে আসবে, আবার সবার আগে জান্নাতে যাবে। এরা আমল করবে, আমলের ফায়দা, আমলের লাভ অনেক বেশি পাবে। Jadi hadirin, seberapa banyak pun manusia yang telah berlalu di atas dunia ini, maka tidak ada satu pun yang diberi sanjungan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai umat ataupun manusia yang diberi keunggulan melainkan umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini ditinggikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai umat yang terbaik. Dan kita semua yang ada di sini adalah bagian daripada umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena nabi kita adalah nabi yang terakhir yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala di atas permukaan dunia ini, dan kita juga sebagai umatnya Rasulullah diutus untuk perkara yang sama. Maka umat ini punya ketinggian yang luar biasa di hadapan Allah Subhanahu wa taala, sehingga Allah Subhanahu wa taala menyanjungnya. Bahkan di dalam hadis banyak kita dengar keutamaan, keunggulan daripada umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun datang ke dunia periode terakhir, dekat-dekat habisnya dunia, umurnya pendek-pendek, namun ketika dia mati dengan tugas dan tanggung jawabnya, maka Allah Subhanahu wa taala akan masukkan umat ini terlebih dahulu ke surganya Allah Subhanahu wa taala sebelum umat masuk ke dalam surga. আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা আমাদেরকে ঈমানওয়ালার ঘরে পাঠিয়েছে, ঈমান দিয়ে পাঠিয়েছে। আর এই ঈমান কত কিমতি জিনিস বলা হয়েছে, কত দামি জিনিস। একজন ঈমানওয়ালা, আল্লাহ আল্লাহ বললেওয়ালা এই দুনিয়াতে বাকি থাকবে, তো আল্লাহ পাক এই সারা কুল কায়নাতকে যেমন চালাচ্ছেন তেমন চালাবে। এই কাফের বেঈমান খাবে, পান করবে শুধুমাত্র ঈমানওয়ালার বদৌলতে। যেদিনকে এই রকম ঈমানওয়ালা থাকবে না, আল্লাহ আল্লাহ বলনেওয়ালা লোক থাকবে না, তো আল্লাহ পাকের এই দুনিয়া রাখার কোনো দরকার হবে না, কোনো প্রয়োজন হবে না। আল্লাহ তাবারক তাআলা এই দুনিয়াকে তোড়ফোড় করে দেবে, শেষ করে দেবে, খতম করে দেবে। Jadi hadirin, kita ini kadang tak menyadari bahwasanya Allah Ta'ala telah beri kepada kita ini satu ketinggian yang sangat agung dengan diberinya di hati-hati kita satu kalimah. Kalimah ini begitu berharga di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Begitu tinggi nilainya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Berapa nilainya? Bahwasanya selagi masih ada yang mengucapkan kalimah ini walaupun dengan ucapan Allah Allah saja, maka sungguhnya dunia ini akan terus akan berlangsung. Kiamat tidak akan datang di atas permukaan dunia ini. Dan apabila masih ada orang yang memiliki iman di hatinya, maka serta Allah Subhanahu wa taala masih menebarkan rezeki kepada makhluknya. Bahkan orang kafir sama sekalipun masih akan tetap mendapat jatahnya hidup di dunia ini. Namun ketahuilah bahwa apabila tidak ada lagi di dunia ini orang yang mengucapkan di hatinya Allah Allah, tidak ada lagi di dunia ini, pasti dan pasti seketika itu Allah Subhanahu wa taala akan hancurkan dunia ini. আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা আমাদের যে ঈমান দিয়েছে, এই ঈমান কিভাবে বাড়ে, কিভাবে বাঁচে, সেই ফিকির নিয়েই এখানে বসা। সাহাবা আজমাইন সব সময় ঈমানের ফিকির করতেন, ঈমানের তাজকিরা করতেন, ঈমানের মুজাকরা করতেন। আর তারা আপোষে একে অপরের সঙ্গে দেখা হলে সাক্ষাৎ হলে আর তারা ঈমানের কথা বলতেন, জান্নাতের কথা বলতেন, জাহান্নামের কথা বলতেন। এই বলে তারা কি করতেন, নিজেদের মধ্যে ঈমানকে বাড়িয়ে নিতেন। কিন্তু আমরা আমাদের মধ্যে দেখা হলে, পাড়া প্রতিবেশীর সঙ্গে দেখা হলে, বন্ধু বান্ধবের সঙ্গে দেখা হলে আমরা কখনো এ কথা বলি না যে আসো বসো, তোমাদের মসজিদে কেমন সাথী আছে, কেউ কতজন নামাজ পড়ছে, কি আছে, এই কথা আমরা বলি না। কেন না, আখেরাতের সেই জ্বালা পোড়া আমাদের দিলে নাই। আখেরাতের সেই জ্বালা পোড়া যদি আমাদের দিলে থাকতো, তাহলে আমরা কি করতাম, এই মসজিদের কথা বলতাম, আখেরাতের কথা বলতাম। সাহাবাদের এই জ্বালা পোড়া তাদের দিলে ছিল,
তাই তারা সব সময় ইমানের ফিকির করত, ইমানের তাস্করা করত, ইমানের মুজাকেরা করত। Jadi hadirin, sekarang ini kita bertenang, bertenang saja. Oh, kita sudah dapat kalimah, oh sudah ada jaminan sebagai umat yang terakhir. Kalau mati bisa bawa kalimah jaminan surga. Tenang seperti itu. Sedangkan orang yang terbaik telah datang di atas permukaan dunia ini, dan mereka itu telah mendapat ridhonya Allah Subhanahu Wa Taala. Ternyata kunci kesuksesan mereka ini adalah ketika mereka ini merasa bahwasanya mereka ini belum lagi sempurna keimanannya. Bahkan keimanan mereka sesungguhnya sudah mencapai tahap begitu sempurna sehingga tidak lagi terkesan dengan suasana keadaan, karena mereka ini senantiasa pikir terhadap iman-iman mereka, bagaimana iman mereka ini tetap sempurna kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah menjadi adat dan kebiasaan satu-satu sahabat. Tidak sebagaimana sekarang ini kita merasa tenang saja, sudah cukup, sudah ada ini kalimah sama-sama kita. Ini adalah satu kerugian bagi kita apabila kita berlaku demikian. Maka kita mesti mengikuti bagaimana adat dan kebiasaan para sahabat terhadap iman-iman mereka. Sahabat al-jamain, mereka ini selalu hidup dalam suasana, dan mereka tidak memerlukan itu suasana, karena dimanapun mereka berada, mereka akan dakwah tentang kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Mari duduk sekejap untuk bicara kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan mereka akan giring manusia masuk ke rumahnya Allah Subhanahu Wa Taala untuk memakmurkan rumahnya Allah ketika mereka berada di rumahnya Allah Subhanahu Wa Taala. Bahwasanya apabila pun dilihatkan di hadapan mereka di surga dan neraka, keadaan surga begini dan neraka dan seterusnya, alam akhirat, maka iman mereka ini sudah begitu terbentuk dalam hati mereka. Hadirin mulia Allah Taala. Namun para sahabat walaupun sudah mendapat derajat iman yang begitu tinggi, hadirin mulia Allah Taala, tetap saja hari-hari mereka ini, siangnya, malamnya, sunyinya, ramainya, senantiasa mereka pikir terhadap iman mereka. Oleh itulah imannya para sahabat ini terus meroket tinggi sehingga sampai ke tahap sempurna. Sekarang iman kita ini sekarang masalah banyak orang lalu lalang di masjid, ya kita sibuk dengan ibadah kita sendiri, seolah-olah dengan ibadah kita itu ada jaminan iman kita akan meroket. Biar ibadah kita sampai ke langit sana, namun iman tidak akan meningkat dengan ibadah kita. Maka dengan dakwahlah, dengan menyampaikan kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala, maka iman kita akan meningkat. Maka jangan biarkan siapapun yang ada bersama kita, kecuali kita mujakarah iman dengan mereka. Maka dengan beginilah iman kita akan selamat. Inilah jadi kebiasaan daripada para sahabat Rasulullah SAW. নবীর সহবত থেকে সাহাবারা 13 বছর ধরে মেহনত করেছিল, আর তাদের ঈমান এত মজবুত হয়ে গিয়েছিল, এত মজবুত হয়ে গিয়েছিল, তো আল্লাহর তরফ থেকে যে বাচ্চা এসেছিল সঙ্গে সঙ্গে তারা লাভবাহিক বলেছিল। কেন? তাদের ঈমান দিলে বসে গিয়েছে আর ঈমান মজবুত হয়ে গিয়েছে, যার কারণে আল্লাহর তরফ থেকে যে বাচ্চা এসছে, নবী যে কথা শুনিয়েছে সেই কথার ওপরে সঙ্গে সঙ্গে তারা লাভবাহিক। সুদের আয়াত এসছে, সঙ্গে সঙ্গে তারা সুদ ছেড়ে দিয়েছে। কেন? না তাদের ঈমান বেড়ে গিয়েছিল। মদ খাওয়া হারাম এসছে, সঙ্গে সঙ্গে তারা মদ ছেড়ে দিয়েছিল, কেননা তারা ঈমান বেড়েছিল, যার জন্য তাদের সালাটা সহজ হয়ে গিয়েছিল। আর নবী যে কথা শুনিয়েছে সে নবীর কথার উপরে সঙ্গে সঙ্গে তারা লাভবাহিক বলেছে, সাথে সাথেই লাভবাহিক বলেছে। কিন্তু ওই ঈমান আর ওই আল্লাহ রসুলের হাদিস এখনও আছে, আর কোরআনের ওই আয়াত এখনও আছে আমাদের সামনে। ওই কোরআনের আয়াত, আল্লাহ রসুলের ওই হাদিস এখনও আছে, কিন্তু আমরা লাভবাহিক বলতে পারছি না। আমাদের মধ্যে সব কিছু আছে, সুদও আছে, ঘুষও আছে, মদ খাওয়া আছে, সব কিছু আছে, ছাড়তে পারছি না। কেন? না আমাদের মধ্যে যে ঈমান আছে, এই ঈমান বহুত কমজোর ঈমান। Jadi hadirin mulia Allah Subhanahu Wa Taala, bayangkan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam telah berusaha iman terhadap para sahabatnya, bukan sebagaimana sekarang kita ini. Iman mereka ini diusahakan terus menerus, tidak putus, tidak ada kata istirahat. Misal katanya sudahlah, tidak ada 1 hari cukup, 2 hari cukup, tidak. Tapi iman mereka ini diusahakan sampai dibilang terubesur. Apa itu? Sampai 13 tahun. Hadirin mulia Allah Taala. Begitu waktu yang diperlukan sahabat untuk membentuk iman masuk ke dalam hati mereka ini. Berapa lagi banyak masa waktu yang mesti kita perlukan untuk memasukkan keyakinan yang sempurna dalam hati kita. Maka sahabat saya sampai 13 tahun mereka usaha atas iman mereka. Setelah iman ini diusahakan, maka iman telah duduk di hadapan para sahabat. Ketika ayat itu
turunnya tidak serentak, memang satu-satu ditukar Allah Subhanahu wa taala sehingga sempurna 23 tahun satu demi hukum perintah-perintah Allah turun. Tapi ketika turun perintah daripada Allah Subhanahu wa taala, dia bilang apa? La baik. Artinya apa? Siap. Begitu para sahabat ajma'in. Ketika hukum khamar diturunkan Allah Subhanahu wa taala, maka serta merta para sahabat telah tinggalkan seketika daripada khamar, minuman tersebut. Hadirin mulia Allah taala. Maka hukum yang lain juga begitu. Ketika diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala ayat demi ayat, satu ayat saya turun, mereka sudah siapkan hidup mereka untuk menyempurnakan daripada perintah Allah Subhanahu wa taala. Sekarang ini satu kitab dibacakan di hadapan kita. Satu kitab daripada firman-firman Allah dibacakan. Kemudian hadis-hadis Rasulullah itu pun kita tidak paham lagi. Karena apa hadirin mulia Allah taala? Karena iman kita ini begitu lemahnya. Itulah menyebabkan walaupun dibacakan satu kitab daripada firman-firman Allah, daripada hadis-hadis Rasulullah, tidak membuat kesan sedikit pun di hati kita. Karena begitu lemahnya daripada iman kita. Karena iman kita begitu lemah. Kenapa? Sebab karena usaha atas iman ini kita tidak buat secara terus menerus. Ada waktu tenggang kita. Itulah di saat tenggangnya lah itu iman kita bisa merosot, semerosot-rosotnya tidak terbentuk. Sehingga apa yang terjadi, walaupun ayat dibacakan demi ayat, hadis dibacakan demi hadis, tidak sedikit mempengaruhi dalam diri kita sebabkan begitu lemah daripada keimanan kita. আমাদের কিভাবে ঈমান বাড়বে? ঈমান দুনিয়ার প্রত্যেকটা জিনিসের উপরে মেহনত হয়েছে, তারপরে সেটা দামি হয়েছে। আমরা যখন কোনো গাছ লাগাই তখন তার প্রথমে বেশি গোড়াইতে মেহনত করি, গোড়াইতে বেশি মেহনত করি, তাতে ভাঁটি দিই, তাতে সার দিই, তাতে আবার পানি দিই, সমস্ত কিছু বেশি মেহনত তার জড়ে, তার গোড়াইতে বেশি মেহনত হয়। কেন? তার গোড়াটা যত মজবুত হবে তার ওপরের অংশ তত ভালো হবে, ও পেড়ের ওপরের অংশ তত ভালো হবে, তার ফুল হবে ভালো, ফলও হবে ভালো, তার ডোকও হবে ভালো, সমস্ত কিছু তার ভালো হবে। কেন? তার গোড়াটা মজবুত আছে। যার জন্য আমাদের হচ্ছে এই যে আমাদের নিজেদের মধ্যে ইমানের মেহনতটা বেশি হোক। যত আমি এই ইমানের কথা, আল্লাহর কুদরতের কথা, আল্লাহ থেকে হওয়ার কথা, আল্লাহর রুবুবিয়তের কথা, আল্লাহর বড়ত্বের কথা, আর নবীর তরিকার কথা, নবীর সুন্নতের কথা যত আমি মানুষের দ্বারে দ্বারে গিয়ে বলতে থাকবো, আর ওই ইমান আমাদের মধ্যে তত বেশি মজবুত হবে। কেননা একটা বল যদি আমরা দেয়ালে মারি, ওটা আমাদের দিকে ফেরত আসবে। এই জন্য আমরা যত মানুষকে একথা বলতে থাকবো, ইমানের কথা, আল্লাহর থেকে হওয়ার কথা আর গায়রুল্লাহ থেকে না হওয়ার কথা যত বলতে থাকবো, তো আমাদের ইমান তত মজবুত হবে। Jadi hadirin, segala sesuatu walaupun dia perkara yang sepele, tapi jika seandainya dibuat usaha di atasnya, buat sedikit kesusahan di atasnya, maka benda yang tadi itu terbenam di bawah bumi sana akan beri manfaat begitu banyak bagi manusia. Air, ya, di mana-mana apabila tidak diusahakan. Tapi ketika diusahakan, dimasukkan ke dalam pabrik, dimasukkan dalam botol, berapa nilainya air? Jadi tinggi nilainya. Tidak sama dengan air-air yang comberan dan sebagainya, yang tidak ada usaha sama sekali, disentuh pun orang sudah tidak mau. Tetapi apabila ada usaha sedemikian rupa di atas dunia pun akan bernilai di hadapan manusia. Ini kita punya iman, kita tenang-tenang saja iman kita, tidak ada usahanya bagaimana iman kita ini bisa meningkat. Tidaklah akan pernah meningkat iman kita apabila kita tidak usaha atas iman. Maka langkah pertama inilah yang mesti kita lalui. Kita mesti bicarakan ini. Kehebatan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Semakin banyak kita bicara kebesaran Allah Subhanahu wa taala, maka apa yang kita bicarakan akan kembali kepada diri kita. Berapa banyak pun perkataan yang kita ucapkan tentang kehebatan kebesaran Allah. Siang kita bicara kebesaran Allah, pagi, siang, malam. Tak senang makan, tak senang tidur kita sebelum bicara kebesaran Allah, menjadi adat kebiasaan kita seperti itu, maka iman kita akan meningkat. Meningkatnya iman inilah akan ada persiapan iman ini kan masuk duduk di dalam hati kita. Namun apabila tidak menjadi kebiasaan kita, kesenangan kita, cuma mau mendengar-dengar saja, setelah itu kita pun diam, tidak mau membicarakan kebesaran Allah SWT, bagaimana iman itu akan masuk dalam diri kita. Maka nggak ada cara lain, dimanapun kesempatan kita berada, kita mesti usaha atas iman kita. Maka iman kita yang tadinya begitu lemah sekali, ketika kita bermujahadah atas iman kita, diibaratkan satu buah pokok pohon yang mana akarnya memang dibina dengan bau tertuncam di bumi dan sebagainya,
dia disirami, kemudian dirawat dan sebagainya, maka insya Allah akan tumbuh tunas dan sebagainya, dia akan membesar, kemudian batangnya akan kokoh dan sebagainya, mengeluarkan ranting dan sebagainya, daunnya pun hijau dan sebagainya, bahkan dia akan bisa berbunga, menghasilkan buah. Buah ini dia akan ditunggu-tunggu oleh manusia, kapan dia jatuh untuk dinikmati dan sebagainya. Kalau seandainya kita tidak ada usaha atas iman kita, terbiar saja begitu satu biji, tidak diusahakan, tidak dicatatkan di dalam tanah tersebut, bagaimana bisa tumbuh? Tidak ada satu orang pun yang bisa mengharapkan daripada biji tersebut akan tumbuh beri manfaat kepada manusia. Begitu jugalah orang yang tidak sama sekali berusaha atas imannya, maka imannya itu tidak akan pernah memberi manfaat bagi dirinya sendiri, apakah lagi memberi manfaat bagi orang lain. Maka kita mesti usaha atas iman kita sehingga iman kita jadi kuat, dia akan memberi manfaat bagi diri kita dan akan memberi manfaat iman tersebut kepada orang lain pula. সাহাবা আজমাইন ইমানের ব্যাপারে সবসময় ফিকিরমান থাকতেন। হয়তো হানজালা রাদিয়াল্লাহু আনহু যখন নবীর কাছে থাকতেন তখন তারা নবীর কথা শুনে ইমান পাহাড় হয়ে যেত, ইমান বর্ধিত হয়ে যেত, মনে হতো যেন জান্নাত আর জাহান্নাম সামনে আছে। কিন্তু যখনই বাড়ি ফিরে আসতেন বিবি বাচ্চাদের সাথে হাসি ঠাট্টা ইয়ার্কি করতেন, আর সঙ্গে সঙ্গে তখন খেয়াল উঠেছে, হ্যাঁ আমি তো নবীর কাছে যখন থাকতাম আমার ইমানের অবস্থা এরকম হতো, আর ফের বাড়িতে চলে এসেছি বিবি বাচ্চার কাছে, ফের ইমানের অবস্থা এই হয়ে গেছে। সঙ্গে সঙ্গে বাড়ির থেকে বার হয়ে হানজালা তো মোনাফেক হয়ে গেছে, হানজালা তো মোনাফেক হয়ে গেছে। আর সাথে দেখা হযরত সিদ্দিক আকবর রাদিয়াল্লাহু আনহু, তিনি বলছে সুবহান আল্লাহ, তুমি কি বলছো? বলছে আমি যখন নবীর সহবতে থাকতাম তো আমার ইমানের অবস্থা এইরকম হতো, আর যখন আবার বাড়ি ফিরে আসতাম তো বিবি বাচ্চার সাথে ফের ইমানের কাইফিয়ত বদলে যেত। তখন আবু বকর রাদিয়াল্লাহু আনহু বলছেন যে আমারও তো এরকম হয়, চলো নবীর কাছে যাই। তো তারা নবীর কাছে গিয়ে বলছে এই কথা, নবীর কাছে যখন গিয়ে বলছে, নবী বলছেন, হানজালা বলছেন ইয়া রাসূলুল্লাহ, আমরা যখন আপনার কাছে থাকি তো আমাদের ইমানের অবস্থা এরকম হয়ে যায়, বেড়ে যায়, আর যখন বাড়ি ফিরে যায় আমাদের ইমানের অবস্থা এরকম হয়ে যায়। তো আল্লাহ রসুল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম তখন বললেন, হানজালা শোনো, কখনো কখনো এরকম হয়ে থাকে, আমি যেটা দেখছি তুমি যদি ওই রকম দেখতে পেতে তাহলে ফেরেশতারা তোমাদের সাথে মুসাফা করত। Jadi hadirin oleh Allah Ta'ala, ini kisah sering kita dengar. Mungkin kita tidak lupa kisah ini, kisahnya Hanzalah. Bagaimana beliau ini bersumpah dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam langsung. Beliau belajar iman dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Duduk dalam majlisnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, hari-hari dekat dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketika dalam majlis Nabi ceritakan tentang surga, Masya Allah, seolah-olah nampak surga di hadapan Hanzalah radhiyallahu anhu. Ceritakan azab neraka, begitu takutnya para sahabat ketika didengarkan tentang neraka ini. Namun hadirin, satu keadaan yang tidak bisa terelakkan oleh Hanzalah ketika selesai daripada majlis, dia mesti tengok istrinya. Masya Allah, dia pun coba balik ke rumah. Allah, sampai ke rumah disambut oleh istrinya dengan senyuman. Masya Allah, apa yang terjadi hadirin? Belum sampai ke rumah Hanzalah sudah bahaya ini. Ceritanya bagaimana? Masuk pula ke rumah. Wah, bercerita, bercanda dan sebagainya. Bicara dengan istri, maka dia ada perasaan, wah bagaimana saya ini? Baru saja pulang dari majlis Rasulullah. Ketika tengok sedikit saja istri langsung berubah. Gak jelas ini. Maka apa perasaan Hanzalah ketika itu? Dia bilang, berarti saya ini ada tanda-tanda munafik dalam diri saya ini. Gak betul saya ini. Maka ditinggalkan sedang bersama istrinya. Gak sempat lagi dipegang lama-lama, langsung ditinggalkan. Teriak keluar dari rumahnya, Hanzalah telah munafik, Hanzalah telah munafik. Masalah bukan pelan-pelan Pak, besar-besar suaranya, sehingga jarak yang begitu jauh pun terdengar oleh Abu Bakar. Suara apa pula ini? Maka Abu Bakar pun ketemu dengan Hanzalah. Hanzalah, subhanallah, apa yang kau ucapkan? Hanzalah telah munafik. Subhanallah, mana bukan bisa terjadi dalam diri orang mukmin ini menjadikan dia munafik. Maka diceritakan, ya Abu Bakar, ketahui bahwasanya ketika saya ini bersama majlis Rasulullah, seolah-olah dunia itu sudah tidak ada nilai bagi saya, di surga neraka sudah nampak di hadapan saya. Tapi ketika saya balik di rumah, masalah keadaan saya ini tidak sedemikian ketika saya bersama dengan Nabi SAW. Maka Abu Bakar juga bilang, begitu juga lah keadaan saya. Ini Abu Bakar, dia bilang begitu Pak. Maka dia bilang, bagaimana nih baiknya kalau begitu? Kita adukan dulu perkara kita ini kepada Rasulullah Sallallahu
alaihi wasallam. Mereka pun datang ke Masjid Nabawi, berjumpa dengan Rasulullah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Ada apa? Maka sahabat Anjalah bilang, saya ini telah munafik ya Rasulullah. Bagaimana bisa kau bisa jadi orang munafik? Ya tentu ya Rasulullah. Ketika saya ini berada bersama dengan engkau ya Rasulullah, kau ceritakan tentang surga, ceritakan tentang neraka lagi, hati kami ini begitu terkesan sehingga kami lupa dengan sesuatunya, hanya ingat tentang apa yang telah engkau sampaikan ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun ketika kami ini sudah sedikit saja dekat-dekat istri, bercanda dan sebagainya, kami ini tidak sebagaimana ketika kami bersama dengan engkau ya Rasulullah. Maka Rasulullah SAW menjawab, hai Anjalah, bahwasanya apabila keadaan kalian ini sama sebagaimana ketika kalian bersama dengan aku, maka para malaikat akan bersama dengan kalian dan malaikat akan berebut untuk menyalami dan berjabat tangan dengan kalian di mana kalian berada. Ini hadirin, tapi kata Rasulullah, keadaan ini terkadang-kadang kata Nabi SAW, keadaan iman seorang itu bisa istiqomah. Maka hendaklah kalian senantiasa usahakan atas iman kalian. Ini sahabat saja ditarget oleh Nabi hendak senantiasa istiqomah atas iman mereka. Apakah lagi kita ini, hadirin muliakan Allah Subhanahu wa taala. Maka lebih penting lagi kita untuk merasa iman kita ini belum sampai ke tahap yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. তিনি ইমানের ব্যাপারে সাহাবা আজমাইন সব সময় ফিকিরমান থাকতেন, সব সময় ফিকিরমান। হযরত আবু বকর সিদ্দিক রাদিয়াল্লাহু আনহু, যারা আল্লাহ রসুল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম বলে দিয়েছেন যে 10 জনের মধ্যে আবু বকর রাদিয়াল্লাহু আনহু ইনিও জান্নাতি, তবুও যার ইমানের বলা হয়েছে সারা দুনিয়ার ইনসানের ইমান যদি একদিকে রাখা হয় আর সিদ্দিকে আকবরের ইমান যদি একদিকে রাখা হয়, আবু বকরের রাদিয়াল্লাহু আনহুর ইমানের পাল্লা ভারী হয়ে যাবে। তবুও তিনি ইমানের ব্যাপারে এত ভয় করতেন, আল্লাহর ব্যাপারে, আখিরাতের ব্যাপারে এত ভয় করতেন। আর বাইরে বেরিয়ে যখন যেতেন, কখনো একটা ঘাস নিয়ে হাতে করে নিয়ে বলতেন যে হায় আবু বকর যদি এইরকম একটা তৃণখণ্ড হতো যেটা জানোয়ারে খেয়ে ফেলতো। কখনো জঙ্গলে বসা দেখতো একটা বাঘ শুয়ে আছে আর তাকে দেখে বলতো যে হায় জানোয়ার, তুমি কত না সুখে শান্তিতে আছো, গাছের ছায়ায় বসবাস করতো, হায় তোমার তো কোনো হিসাব হবে না, কিন্তু আমি যে আবু বকর, আমার আবু বকর কাল কিয়ামতের দিন আমাকে হিসাব নেওয়া হবে। Jadi hadirin muliakan Allah Ta'ala, ini satu lagi kisah dicerangkan beliau tadi tentang Siddiq Akbar radhiyallahu anhu ajmain. Sayyidina Abu Bakar, betapa keistimewaan beliau, tinggian beliau ini, tidak ada pun satu umat ini yang bisa sama pengorbanannya dengan Abu Bakar. Begitu juga bagaimana imannya Abu Bakar radhiyallahu ajmain. Dia adalah sahabat yang utama. Dialah sahabat yang pertama sekali mengimani dakwahnya Rasulullah SAW, dan dialah sahabat yang telah mengorbankan seluruh hartanya untuk perjuangan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Namun bagaimana Abu Bakar melihat imannya? Jadi hadirin muliakan Allah Subhanahu wa taala, kalau diukur riwayat mengatakan bahwasanya nanti orang yang paling pertama selain daripada Nabi, yang pertama masuk ke surganya Allah Subhanahu wa taala adalah Abu Bakar. Kemudian Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam telah ceritakan bagaimana keistimewaan daripada Abu Bakar, dan Nabi SAW terangkan bagaimana imannya Abu Bakar jikalah ditindang dengan imannya umat Nabi SAW. Maka Nabi umpamakan jikalah iman umat ini dikumpulkan, kemudian disatukan semenjak Abu Bakar anhu, berapapun manusia yang datang ke dunia ini, kemudian dikumpulkan terus jadikan satu sampai manusia yang beriman nanti kelak menjelang hari kiamat ditaruhkan dalam satu timbangan itu, maka sungguhnya iman Abu Bakar lebih berat lagi, hadirin muliakan Allah Ta'ala. Bagaimana ini imannya Abu Bakar? Namun walaupun imannya begitu rupa, Abu Bakar tidak tenang dengan keimanannya. Dia masih menstempel dirinya bahwasanya dia ini orang yang sangat khawatir, akan takut daripada berjumpaan dengan Allah Subhanahu wa taala. Padahal beliau ini sudah mendapat garansi seluruh pintu-pintu surga memanggil daripada nama-namanya Abu Bakar. Namun Abu Bakar dengan imannya begitu khawatir, dengan imannya begitu takut, iman ini seolah-olah akan cabut dalam dirinya. Pernah Abu Bakar satu ketika masuk
ke satu taman, kemudian melihat rumputan, di situ banyak hewan-hewan makan rumputnya. Seandainya aku jadi rumputan saja, dimakan oleh ternak, kemudian setelah itu selesai. Seandainya dia bilang aku jadi bulu daripada orang-orang beriman, selesai. Kemudian dia lihat lagi burung yang terbang dari satu ranting ke ranting. Seandainya aku jadi burung, kemudian setelah itu dari ranting ke ranting terbang, setelah itu mati, maka tidak akan ada hisab bagi aku. Kata Abu Bakar seperti itu. Sedangkan aku Abu Bakar, alangkah nanti bagaimana nasib aku ketika aku ditanya tentang perkara kehidupan di dunia ini. Allah akan hisab Abu Bakar. Jadi hadirin mulai Allah Ta'ala, Abu Bakar saja begitu khawatir akan imannya. Bagaimanakah kita seharusnya melebihi? Bagaimana kita ini mengikuti daripada Abu Bakar? Kita khawatir kepada iman kita. Jangan sampai iman kita ini sebelum kita dipanggil oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, nyawa kita sebelum dipanggil, iman kita sudah keluar sebelum nyawa kita dipanggil. Maka inilah bagaimana kita usahakan iman ini bersama dengan nyawa kita bersama-sama kembali kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. এই জন্য আমাদেরকে ঈমান বাড়াতে হবে, ঈমান বাঁচাতে হবে, ঈমান নিয়েই আমাদেরকে কবর পর্যন্ত যেতে হবে। ঈমান আমাদের ভুল ভাঙার দুটো জায়গা আছে, ভুল ভাঙার দুটো জায়গা আছে। এক, যদি আমি আল্লাহ রাস্তায় বার হই, আল্লাহ রাস্তায় বার হয়ে তখন আমি চিন্তা করব, তো আমি তো সবই তো অন্যের জন্য করেছি, দুনিয়ার জন্য করেছি, বিবি বাচ্চার জন্য করেছি, পাড়া প্রতিবেশীর জন্য করেছি, আমি আমার নিজের জন্য কি করেছি। তখন যদি আমি ভুল ভেঙে নিতে পারি, তাহলে কি হবে, আমি শুধরে নিতে পারবো যে আমি তো সব অন্যের জন্য করেছি, আমি নিজের জন্য কি করলাম। তখন আল্লাহ রাস্তায় বার হওয়া আমার সহজ হবে। আর একটা ভুল ভাঙার জায়গা হচ্ছে মউতের সময় ভুল ভাঙবে। মউতের সময় ভুল ভাঙলে কোনো কাজে আসবে না, কোনো কাজে আসবে না। ফেরাউনেরও ওই সময় ভুল ভেঙেছিল, যখন ও নীল নদে ডুবছিল, মউতের সময় নীল নদে ডুবছিল আর বলছিল, এ মুসা, এ হারুন, আমি তোর ওপরে, তোর আল্লাহর ওপরে ঈমান আনছি। তখন ফেরেশতা এসে মুখ চাপা দিয়েছিল আর বলেছিল, না আর হবে না, আর হবে না। অর্থাৎ ভুল ভাঙতে গেলে আমাদেরকে ওই আল্লাহ রাস্তায় বেরিয়ে আমাদেরকে ভুল ভেঙে নিতে হবে। Jadi hadirin, kapan kita ini tahu sadar nilainya iman ini? Kalau sudah terbujur kaku semua kita ini, ruh kita dah keluar dari jasad kita, kita tengok jasad kita yang sudah kaku tersebut. Disitulah kalau kita sudah sampai ke kubur, barulah kita tahu nilainya daripada iman. Di situ kita baru tahu. Selagi kita berputar-putar di rumah kita, selagi kita ngurus dunia kita, kantor kita, pedagang kita, maka iman kita ini belum tentu lagi selamat. Iman kita ini belum lagi tentu bisa terbentuk. Oleh karena itulah Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyeru kita, cepat-cepat kalian menuju rahmatnya Allah, maghfirahnya Allah, ampunan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Pergilah kalian berjuang untuk agamanya Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah suruh kita cepat-cepat, baik dalam keadaan kita susah ataupun senang, berangkatlah. Karena ketika satu orang ini keluar jalan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, maka dia akan sedar ketika dia tinggalkan istrinya, walaupun bagaimana cantiknya, istri satu saat juga akan ditinggal. Begitu juga anak, pekerjaan dan sebagainya, tidak ada kan nilainya apabila sudah datang yang namanya kematian. Maka apabila kematian ini sudah menjemput kita, Pak, walaupun satu kebaikan pun tak ada lagi waktu kita bisa kita gunakan untuk meraih daripada amal kebaikan. Maka amal kebaikan yang bisa kita kumpul, kita himpun ketika kita ini berada di jalan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ketika seorang ini berada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, maka dia akan sisihkan waktunya. Semua orang diberi waktu oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka modalnya ini bukan kita banyaknya harta kita dan sebagainya, tapi Allah Subhanahu Wa Ta'ala beri kepada kita waktu. Dengan waktu inilah kita gunakan, kita bawa jalan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ketika kita jalan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, hari-hari dengar kebesaran Allah Subhanahu Wa Ta'ala, hari-hari kita bincang tentang kekuasaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, sehingga iman kita meningkat, iman kita akan terbaharui. Apabila iman ini sudah terbentuk dan sebagainya, maka akan ada persiapan ketika maut datang. Bagaimana keadaan iman kita yang kita usahakan, dengan keadaan demikianlah ketika mati kita dijemput oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, maka kita akan mati dengan membawa iman. Namun apabila tidak, hadirin, kesempatan ini tidak ada lagi bersama kita apabila kita tinggalkan usaha atas iman. Sahabat ajmain, diনের ব্যাপারে আল্লাহ রসুল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম বিদায় হজের সময় সাহাবাদের একত্র করে 100 লাখ সাহাবীকে একত্র করে জিজ্ঞাসা করেছিল,
আমি কি তোমাদের মধ্যে দিন পৌঁছে দিতে পেরেছি? সমস্ত সাহাবা এক বাক্যে বলেছিলেন, শুধু আপনি পৌঁছে দেননি, বরং করে দেখিয়ে দিয়েছেন। তো আল্লাহ রসুল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম বললেন, এবার তোমরাও পৌঁছে দাও, দিনের কথা তোমরাও পৌঁছে দাও। আমাদেরকে এরকম দিনের কথা পৌঁছে দিতে হবে। পৌঁছাবো সবাই ইনশাআল্লাহ। এই দিনের ব্যাপারে সাহাবা আজমাইন কত কষ্ট করেছে, কত মুজাহিদা করেছে, নিজেদের জান মাল সময় যোগ্যতা সবই লাগিয়ে দিয়েছে, বিবি বাচ্চা বাগ বাগিচা সব কিছু ছেড়ে দিয়েছে। আল্লাহ রসুল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম এই দিনের ব্যাপারে পেটে পাথর পর্যন্ত বেঁধেছে, ভুকা থেকেছে, 3-4 চুলা পর্যন্ত জ্বলেনি। হ্যাঁ, আল্লাহ রসুলের ঘরে কিসের জন্য? হ্যাঁ, এই উম্মতের জন্য। এখনো পর্যন্ত কবরে গিয়ে বলছে, ইয়া হাবলি উম্মতি, ইয়া হাবলি উম্মতি। আর কাল কিয়ামতের দিনও এই উম্মতের ব্যাপারে সবসময় ফিকির করবে যে ইয়া উম্মতি। সমস্ত নবী, সমস্ত উম্মত, হ্যাঁ, সমস্ত ইনসান একই বলবে, হ্যাঁ, সবাই বলবে ইয়া নফসি, ইয়া নফসি। আর আপনার নবী বলবে ইয়া উম্মতি, ইয়া উম্মতি। আমার উম্মতের কি হবে, আমার ummতের কি হবে? Jadi hadirin mulia Allah Ta'ala, maka di hadapan kita ini dalam perjuangan adalah pengorbanan para sahabat. Maka sahabat ini nggak tanggung-tanggung buat pengorbanan, tidak berhenti-henti sebelum mereka diterima di sisi Allah Ta'ala, mendapat keridhaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bilal radhiyallahu anhu ceritanya begitu terkenal bagaimana kesakitannya untuk hanya demi agama. Jadi para sahabat ini begitu rata-rata mereka korbankan semuanya, rumah mereka, tanah kelahiran mereka, istri mereka, anak mereka, semua. Mereka tinggal kesenangan mereka, nafsu mereka untuk demi menyempurnakan iman mereka. Jadi hadirin mulia Allah Subhanahu Wa Ta'ala, begitu juga kita ditazkir, diajak bagaimana kita di depan kita ini mengikut daripada pengorbanan sahabat. Jangan kita merasa, oh saya ini sudah negeri paling jauh saya datang, yang ada lagi negeri paling jauh sebenarnya kubur. Jadi hadirin mulia Allah Ta'ala, jadi bagaimana kita persiapkan diri kita untuk betul-betul memperjuangkan iman kita sehingga iman ini masuk ke dalam dada kita. Bersedia insyaallah. Namun hadirin, kita perlu bayangkan bagaimana kasihannya Nabi, bagaimana pemurahnya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam terhadap umatnya. Bukan saja sahabatnya yang dipikirkan, ketika beliau mau mati pun beliau tetap panggil umatnya. Bukanlah istrinya, bukanlah tetangganya, tetapi umatnya. Siapa umatnya? Inilah kita di depan semuanya, umatnya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan kalau kita ziarah ke makam Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sampai saat ini tetap menyebut nama daripada umat-umatnya, sehingga Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengirim daripada malaikat Jibril untuk menyampaikan daripada berita tentang umatnya kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sampai sekarang pun tidak berhenti menangisi daripada umatnya, sehingga Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam merelakan lapar. Sahabat pun telah kenyang dengan kelaparan, bukan kenyang dengan nasi, daging dan sebagainya hadir, tapi kenyang dengan kelaparan yang mereka makan. Hadirin mulia Allah Subhanahu Wa Ta'ala, batu dililit dalam pengorbanan mereka. Nabi SAW kadang 3 hari berturut-turut tidak makan, kan lebih daripada itu. Rata-rata sahabat demikian, saking laparnya mereka telah pingsan. Hadirin mulia Allah Subhanahu Wa Ta'ala. 1 bulan berlalu, 1 bulan lagi berlalu, 3 bulan berturut-turut tidak ada satupun yang mengepul di rumahnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka untuk perjuangan yang sangat mulia ini, maka nggak ada satupun di antara kita yang tidak niat mengikuti perjuangan para Nabi Muhammad SAW, para sahabat. Semua bersedia insyaallah hadirin. ইনশাআল্লাহ tuan-tuan. আল্লাহ রসুল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম বললেন, আমার প্রত্যেকটা সাহাবা হচ্ছে সিতারার মতো, তারার সমতুল্য। যে একটা সাহাবার অনুসরণ করবে তারা সবাই পথ পেয়ে যাবে। অর্থাৎ আমাদের টার্গেট, আমাদের লক্ষ্যবস্তু হবে সাহাবা যেরকম ঈমান নিয়ে এসছে, ওই রকম ঈমান আমাদেরকে নিয়ে আসতে হবে। হ্যাঁ, আল্লাহ তাআলা নিজেই বলছেন, ইয়া আইয়ুহাল্লাযীনা আমানু আমিনু, হে ঈমানওয়ালা তোমরা ঈমান নিয়ে এসো। কোন ঈমান চাইছে আল্লাহ তাআলা? ওই ঈমান চাইছে যে ঈমান সাহাবা আজমাইন নিয়ে এসছে। অর্থাৎ ওই ঈমান নিয়ে আসতে গেলে আমাদেরকে মেহনত করতে হবে, বিনা মেহনতে ঈমান আসবে না। এখনো পর্যন্ত দুনিয়াতে অনেক মানুষ আছে যারা আল্লাহ সম্পর্কে জানে না, আল্লাহর নাম জানে না, কলেমা লা ইলাহা ইল্লাল্লাহু মুহাম্মাদুর রাসূলুল্লাহ এই কলেমা পর্যন্ত জানে না, বেদিন আর বদ্দিনের সঙ্গে ঘুরে বেড়াচ্ছে, অথচ তারা মুসলমান। এদেরকে আল্লাহ সম্পর্কে, আল্লাহর কুদরত সম্পর্কে কারা বোঝাবে? আমাদেরকেই জানাতে হবে, আমাদেরকে বোঝাতে হবে। কিয়ামত পর্যন্ত আর নবী আসবে না,
নবীওয়ালা কাজ কে করবে? এই উম্মতের ওপরে আল্লাহ তাআলা দায়িত্ব দিয়ে গেছেন। ওই জন্য আল্লাহ তাআলা নিজেই কোরআনে বলে দিয়েছেন যে কুনতুম খায়রা উম্মাতিন উখরিজাত লিন-নাস তা'মুরুনা বিল মারুফ ওয়া তানহাউনা আনিল মুনকার ওয়া তু'মিনুনা বিল্লাহ। এ খাস করে আমাদেরকে বলা হয়েছে, অন্য কোনো নবীর উম্মতদেরকে বলা হয়নি। খাস করে আমাদেরকে বলা হয়েছে যে তোমরাই সর্বশ্রেষ্ঠ জাতি, তোমাদেরকে সমগ্র মানুষের ভালাইয়ের জন্য বাহির করা হয়েছে। তোমরা সৎ কাজের আদেশ করবে, অসৎ কাজ থেকে নিষেধ করবে, আর আল্লাহর প্রতি ঈমান রাখবে। এই জন্যই এই শেষ নবীর উম্মত শ্রেষ্ঠ, অন্য কোনো কারণে নয়। নবীওয়ালা কাম করার জন্যই শ্রেষ্ঠ। নবীরা শ্রেষ্ঠ হয়েছে কি কারণে? মানুষকে আল্লাহর দিকে ডাকার কারণে। আর এই শেষ নবীর উম্মত শ্রেষ্ঠ হবে মানুষকে আল্লাহর দিকে ডাকার কারণে। ওই জন্য আল্লাহ তাআলা নিজেই বলে দিয়েছেন যে আমান আহসানু কাওলাম মিম্মান দাআ ইলাল্লাহ ওয়া আমিলা সালিহান ওয়া ক্বালা ইন্নানি মিনাল মুসলিমিন। ওর চেয়ে দামি কথা, ওর চেয়ে উৎকৃষ্ট কথা আর কার হতে পারে যে মানুষকে আল্লাহর দিকে ডাকে আর নিজে নেক আমল করে আর বলে যে আমি মুসলমানদের মধ্যে একজন। ওর চেয়ে দামি কথা হতেই পারে না যে মানুষকে আল্লাহর দিকে ডাকবে। ওই জন্য আমরা এই আল্লাহ রাস্তায় সবাই বার হবো ইনশাল্লাহ। ভারতে গেলে আমাদেরকে 4 মাসের জন্য আমরা সবাই তশকিল হই। আমাদের পকেট দেখলে হবে না, আমাদের পকেটে কিছু নেই, আল্লাহর খাজানা দেখতে হবে। আল্লাহর খাজানা দেখেই আমাদের নিয়ত করতে হবে। ওই জন্য আল্লাহর খাজানা দেখে আমরা সবাই নিয়ত করি, বেরুনের জন্য নিয়ত করি ইনশাল্লাহ। Masyaallah. Jadi tuan-tuan sudah siap di taskil semua ini. Kita ringkas, beliau telah sampaikan tadi dari awal sampai akhir bahwasanya tolak ukur kita perjuangan sahabat, iman kita diterima apabila iman kita sama dengan sahabat sebagaimana firman Allah telah dibacakan. Kemudian kita sebagai umat yang terbaik, Allah Ta'ala telah lantik kita untuk menyeru segenap manusia. Jangan sampai ada pun satu manusia yang dunia ini yang terakhir datang yang tidak mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Maka sesungguhnya tidak ada perkataan yang lebih baik, yang lebih tinggi di hadapan Allah kecuali perkataan menyeru kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka untuk bagaimana kita semua diterima oleh Allah, setidaknya kita jadikan leper terakhir para sahabat bisa keluar setiap tahun. Kita keluar 4 bulan ya Allah Subhanahu wa taala. Bersedia insyaallah. Insyaallah tuan-tuan. Jangan berdiri dari majelis ini sebelum catat nama kita di belakang. Mari tuan-tuan, ya, takajak kita mulai dari ulama ya yang sudah 2 tahun ya, tingkatan lagi menjadi 3 tahun ketiga. Tambah lagi tuan-tuan yang 1 tahun menjadi 2 tahun untuk yang para ulama. Mari tuan-tuan jangan berdiri sebelum mencatat nama di belakang ya. Yang belum ke negeri jauh yang sudah pernah IPB silakan berdiri, catat nama di belakang tuan-tuan. Catat nama biar Allah mudahkan perjalanan kita. Yang belum 4 bulan ya, tingkatkan lagi pengorbanan ya. Kemudian tingkatkan bagaimana kita keluar di jalan Allah Subhanahu wa taala.